Cluichí Oilimpeacha Pháras mórócáid idirnáisiúnta mbliain mhór spóirt. Chola tú ráite nach bhfuil tré is cínte a gúrsaí spóirt ná an éigínteacht. Níos minic ná chéile sin chúis a bhíonn le sin ná an scór a bhíonn ar a glár ag deireadh na himmartha. Sin nó an láimh a chrochtar an áirde agus an champaign buailte a máta troda. Is fíor chomhrúir nach leis an gcóraach chéin a bhaineann an tábharíontais. Eisceach de se bhfuil an an gon ghalf garimúil sa mbliain seamach rún. Murid go arú taban ar chórsaí, is mú cainte bhéis faoin bhfuil an an gon PGA a neagraíocht atá na bhain leis na cinnta ná a bhéis faoin iomíocht ina gcuid comórtas. Níl ag an PGA Tour ach an bád a umra a 2024 sin nó é ligan go tún pail. Tá neagraíocht ina cíar thuathil ó fógraibh LIV mhór as an arab hádach a bheith síl. Bliain óhain díreach a hína siad san chunra mór telefísis na státaí agus óchain tá go leor go mhór imreoirí an PGA Tour go filló. Is deacad a hallú faoin tráise nach maire siad agus tá neirid go bhfuilú tacha ar wagartí an PGA gur a caint ar chónasca sa bhóbhar se caite. An táin atá aganniu chuin ach bé a dite amach a 2024 har a bheith cinúnach agus spéisiúil.